Teacher ka? Smile ka muna, dali. Dali. Pag ganun mo, Yeah. pipindutin mo ganun. Ano? Gali! Hala! Gali! Dadagan ng kanyang gali! Gali! Hala! Yeah. Hala! Gali! Ayun na! Dadagan ng ka na gali! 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 Smile ka muna, Gali! Gali! Smile! Oh, nagkulangot pa! Tara na, dali! Sakay na tayo dun! Gali! Gali! Oh, di ba? Masaya yan! Awa kayo! Sino ka sa Gali. Gali? Gali. Gali. Gali, atapin ko sa'yo. Dapat si Gali. Hindi, okay lang yan. Right. Gali. Gali, gali. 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 Iwan natin sila. Gali. Tawa-tawa ka pa, oh. Jenny, oh. Wari ka pa eh. Natutuwa ka din eh. Kunwari ka pa eh. Gusto mo rin dyan eh. Gali. Magano ka, Gali. Gali, gusto mo, Gali. Na. Kahit tatlong ulit tayong ganito, 250 dun eh. Rapid talaga kami eh. Kuya, ilang ikot to, kuya? Ito lang yan, pabalik na doon? Ay, ba't di sa dulo? Di ba sa dulo yun? Sa dulo? Ah, dito lang talaga? Ay, hi! Gali. Gali. Smile ka dali. Dito. Ay, Gaya. Gaya, Gaya. Gaya, kuya mo. Kuya mo yun? Bye, Kyle. Hi. Tara, buhat kita. Tatago tayo. Gali, papakain natin yung dinosaur. Dali. Dali mo siya doon, Gail. Tara, picture. Gia, Gia. Gia, gayahin mo yung ginagawa ng dinosaur. Dali. Dali. Dito, dito. Tingin ka dito. Mama, gusto mo ba nun? No. Three. Ayun, ayun. Si Gali, si Gali. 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 Titignan mo lang yung city. Gali, tinaw yung tin. Mama, pwede ka na.
ganon? Gali, gali, isa pa, gali. Ano pwede ganon? Pwede ganon? Sabi mo, gali. Gali, sabi mo, roar.